Kan fe ding hi Koseli, an ethnic Nepali restaurant-a. I vai, ka ruolpa Dhruv chu ti le kan fe ding a nih. Nepali thadi kan hung fak ni vawisun chu. A mawi hle na. Hi taka hin pork thali, vawksa kan fak ding a nih. Vawksa hi, Koseli pork thali hi 350 a nih, 350 man kan fak ding a nih. Tu tak hin kan fak ṭan ding a ta a, kan thlenga fak thei hung tlung ta a, kan hme dinga hung tlung ta a, kan thlenga hme dinga hung tlung ta a. A bul tak hin hi vawksa a nih, vawksa kan order a. Hi hi dal a na, chun hi papor, ka mi le thil bit ner. Chun hi hi chengkhazeu a nih a. Chun hi alu, antamzeu, motol, chutney, rasgulla, papor, hi mongkubei a nih. Mongkubei hi ieng leia sie kher kher am a nih ti chun, mongkubei hi an culture pakhat ve le, mongkubei an siem a nih. Chu chun, hi va hi mak ve deu pakhat chu, ghee a nih a. Hi ghee hin, hi ni kila ta, hi ni kila ta, kan fak ding. An hnik hle a nih. Kan fak ta ding. Hi nga tam bawk a, fak ṭeu ding. Fak chun. Fak ding tam tam ei, fak ding tam tam. Long video बनाना कि short? Yeah, long or short. आजकल तो मेरे को सिर्फ long video. ऐसे करो, खाने वाला स्पीड अप कर देना। स्पीड अप कर। नहीं, I'll make one long video for Facebook. हाँ। Okay, आजकल का trending, no one wants to see long video. पता नहीं क्या हुआ। हैंड वॉश के लिए है क्या? Anyone? Mix. हम लोग क्या है? नहीं है? खत्म हो गया क्या? नहीं, नहीं, बात नहीं। पूछ ले क्या एक बार? अरे, मेन्यू में नहीं हो सकता, सही में हो। पूछ लेते हैं। क्या? पूछे क्या एक बार? पूछे? Kan fak khop ta. Tuhin kan zuk suk char a, kan fak man kha 745 ni chu. San chu tax an lak sa lei. Hi ni hotel kha. Hoi le ni. Guwahati a um ngai chun fe ngei ngei ro. Sino tiniu. Koseli Ethnic Nepali Restaurant a ni aw hmun kha. Walking kan zuk thaw ni, digestion ṭhana ding. Bu fak khop ring ring a, ei walking zuk thaw met hai digestion ṭha, keini khom kan zuk thaw ni kha lei khan. Thaw hlak ro. Hi a ṭha le. Kan walking na hmun hi Beltola khan a para phak hma lai. Hi grade 3, grade 4 appointment a semna vel hlak lai bul kha ni a. A ṭhen tam ta sun ring ta. Hi lai hmun hin hoi le a walking na hmun a ni a. San chu bus hi khom a tlan naw nei. Hi le hin walking hin hoi bek bek hlak a nih. Kha po ka tu da tuma Nepali thali a kan bu fakna chu ni a. A nawk pha le, ei hmu nawk ding a nih.